Padre, es bueno verte en casa. Lo dices como si todo el tiempo estuviera fuera. Mi madre dice que todos los días están fuera. No necesito vivir con ustedes para saberlo. Ella me cuenta, vengo a visitarlos si tú no estás. Lo mismo de siempre, ay. Sabes que no me gusta estar sentado en un sofá mientras me hago viejo. Pero... Tu madre también sale mucho. Le gusta platicar con sus amigas del vecindario. Tanto ella como yo somos pero muy sociables. Bueno, no importa. Yo vine aquí Sí, para venir por los chiquillos. Deben estar dormidos arriba. ¿Ya cenaron? Sí, bueno, aparte, ¿sabes qué día es hoy? Pues un día como cualquier otro, a menos que... no sé, mi estropeada memoria se le olvide algo. Y es por eso que vine... Sí, a refrescarme la memoria. Actúas como si no lo supieras. Hoy es el día del... De ir por unas cervezas. ¡Vente! Grail tiene algo bueno el día de hoy. No, papá. Te vives horas con tu amigo y te olvidas de nosotros. Oh, ¿quién te entiende, hijo? Quédate hoy con nosotros. Hagamos una rica cena. ¿Y eso a qué se debe? No sé, ¿se puede saber? Es un día muy importante para ti. ¿Para mí? Pero... ¿no es mi cumpleaños, o sí? Por ser el... ¡Ya entendí! ¡Por cuidar a los peques! ¡Ah, no te preocupes! No. No dieron mucha guerra el día de hoy. Yo me dormí antes que ellos. No es por eso. Ven. Bajemos. Así será más fácil explicártelo. Bien. ¡Sorpresa! ¡Feliz Día del Padre, viejo gruñón! ¡Ah, cierto! ¡Ay, familia! Oye, eso huele bien. ¡Gracias! ¿En serio? ¿No quieren que traiga unas cervezas? No, papá, sin beber. ¿Y cómo quieren que me baje la comida? ¿A brincos? Ten, toma, tu deliciosa agua de arándano. ¡Adelante! ¡Un amigo a felicitar a su amigo! ¿Qué hacía en la taberna, Grail? Me tomé el día festivo, así que la fogata estará cerrada por hoy. Es raro verte fuera del negocio. ¡Muevan la mesa! Oye, Grail, ¿trajiste cerveza? Papá. ¡Era broma! Hoy cenamos con agua. ¿Te parece extraño? Está bien, para que te desintoxiques. ¡Feliz Día del Padre!